So hey guys, supak ngo ukumolokké gílen dubong. Élé ukum dé, ngolu mane Jamuguri to midang ko dokap gídak, ngok jihetu neki ying na ko amil kang, midang édém ngolu ajako attend bikap gídak. Guys, ngo tu koi bol lengkan bita guys, supak ngolu pídubong midang ara dopé, oke gíyé. Ngo supak ani am nampa lengkan biyé, nolu kala dolangka. আমাক সকলোকে দেখায় Deltafast। By Garnier Natural। Guys, idé katok ngok oyau yego. Bík bike midang abo na silo. Édém silo video ajako iyé. Video sém nolu appíng skip mapé katíla dolangka. Supak ngolu anu yamné dém lengkan biyé, nolu appíng aipé kala dutoka. Sé ngoluk anu yamné dé. Oke, ngolu gift sém bidubong supak. Guys, ngolu tatom lengkan biyé, nolu tatom pak katok. Sé tato. Ayo lo yame on pintu ai. Ai, amne kabe. Ado kidé? Actor benne actor. কালি এঘণ্টা নাচি জোতা আছে কি? To hey guys, golok video sém mépodubo, nolu katíla dolang. To hey